Hello friends, good morning. Haino tini norokno ani YouTube channel ni tini ni haino hai video kwtal norok jotono lamsogo. Asa khaio friends, norok jotono kaham kwrwng tongmani haino ang kaham no tongo. Ang khe tabuk ko phungo mwkhang rok suwi tiffin khai nai ani rok suwi yang sak sako lamai pai bai kha. Tabuk hai tola thangnai. Sini ang khe tini tam sai man. Kale kwchangya do, kwchangma kitsa pan kwchangya nari yang tabuk bo hai. Kwchangma kitsa pan kwrwi. Hai phano siyari khe nari ko. Kisa kisa siyari dubui dubui kwlai tong nari. Yang khe main road nok nukkhana gari rok choli tongmai o. Oro bwskango twi tongo. Nari. Pura siyari kisa kisa tongma bagwi aswk kuya satung khe twi koyango paiya kho aswk kaham khe phaiya kho satung no phai tongo. Kwchangma khe kisa phano kwchangya do siyari hwnkhe phai tongo hai phano. Hwnkhe saini abo tani bagwi ang saini ya norok comment khai sabai di. Kwchangma kisa phano kwchangya siyari kisa lop lop phaijak. Abo hwnkhe ani ri sumani balting, wngkha ani abo khe ri sui rwkha, tabuk khe tola thangsinai. Hello friends, ang tabuk khe hi tabuk time tamwi tongo 11 ta, takha duty o phaijak ang. Ya tabuk hwnkha khe ayang tei kaisa office ni borok phone khai rwno. Oro chini office ni computer no scan mane aro connect khaina bagwi nai number sauri rwnai. Tabuk hwnkha ang computer thangrana. Computer thangnai asugwi borokno number sagrana tabuk khe aro number. Ko sini office ni computer khe oro. Tabuk oro kaisa number sakhe borok boroni. Oro tabuk ang number bono kaisa rohorkha hwnkhe o computer ni je data tongmani borokni computer no nai tongmani borok. Tabuk ang bono tabuk rohorgrana data. Kaina kha. Tabuk ang borokno rohornai. Iko number no. Ma rohornai borokno. Iko number. O number no borokni computer thangwi save kha khe no, oroni je o computer ni je data tongmani borok boni computer tongwi nai tongmano. Iko borokno o number photo bui WhatsApp khai ri hokha. Borok tabuk naineng tongwi thwi. Oroni data de tongmani borok abo aro scan khai borok ton nai nai. Tabuk hwnkhe ayang tank saka o twi paikha. Tabuk ayang kisa no twi phaiya, twi slow slow pai tong sio. Abo miya check khaijak liya, tank o twi pai thangya, ta se motor sarwi rwi se twi twi tongo. Kisa no pura twi slow slow phai tong kha, tabuk air lock wngnai abono twi speed khe phaiya sa porjonto. Bono hai khe wall khulogwi tongkha se twi speed phaio, jokhon tei twi speed phai se bono wall bon khai nango. Abo wall bon khe tai tanki twi bolong phanang di, bo tai twi speed khe phaiya. Ang boni bon tai khe sarogwi ma tongo. Buphuru phaisinai twi speed, buphuru phaisinai o twi speed fast phaiya. Ada ghonta kai tongkha. Phaiya phaiya tani ai tanki bo twi bwswng kha do. Tanki check khaikhe thangma thanai twi speed khe phai phaiya. Abo khe bo gana tanki o twi check khai gana. Tini ni twi check khai khasi mo hai kisa idea hai no mon bai sarogwi rwmani. Abo tabuk twi bwswk wngkha. Nai nai gana kisa. Tanki o saka o maya wngkha khe. Bag lai phano pai thang nai se. Sala waisa check khaina nango twi. Ang saka o do khe tanki khe do. Sini tanki ang saka di. Ani no nang nogan do tabuk nai tong di. Twi tanki. Waisa pro hai phati wini misal se. Togoi si. Yakhrai bai kaima thang yang twi tanki check khai. Oh ma. Oi, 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 oi. Obo khe chwng tongmani building, tei kaisa building tongo, o jaga o borok family wala tongo. Ui, ko chwrai. A chwrai sikon tete, aswk khe kabwi mano, tei saimaya ba. Bong room bai si room mota moti haino khe aswk chai lai gana no, borok ayang, ayang naro building kha, sini yang building kha. Horo bo kabo, salo bo kabo, sida haino aswk khe kabo chwrai thwng tongmaya. Aswk khe kabo, abo aswkno jala wngjak na bono. Aswk khe kabwi mano. Peret kaham ma khlai tamo hwnwi sikon tete aswk khe kabo, o ma ma. Bwswk tor. Korong ta 3 bosor rok, 4 bosor ta kok nasi do. Hithung dong ri ko. Chwrai. Aswk khe kabwi mano chwrai, o ma, o ma, o ma. Joto wanajak chwrai no. Kap kha, kap kha, ma kap kha. Obo miya i genji kaisa labai rimani. Tabuk khe buko paigrana. Sini nana kotorni diaper pant paina hagana, paithangma bo diaper pant. Sini nana kotor sabo hwnkha khe si malik. Sini Henry sir, sini malik ni bini ama tongo masa. Yakung yak maliya, choliya. Nogo no tongo. Bini diaper pant paithangma bo. Abo aro medical shop o thangwi diaper pant bini medium size nango. Obo paina hagana. Diaper pant paidi hinwi ano thangni saka, ang thangkha medical shop o. Medical shop o thangwi nai sina manager no phungkha ta, "Sir, diaper pant paina hwnkha khe rang sabo rohornai hema se, aro kwnwi tongo do rang rohornai, abo se borok rok jora hesa se kok wnglai tongo khe ang bo pailiya phirogwi phirogwi phai." Bono khe bono dus bero, bono khe bono dus bero tongo. Hwnkhe bo thangwi sa aro no haino time loss thangwi naisik bono haino phirogwi phaikha diaper pant bo pailiya. Aro borok jesa bo pairi tongo, borok sir song bai sini mani kotai borok jaga. Vlog video nong bagwi swnamani, nini joto aswk lai sinai norok bai teisa kwtal video nong bai teisa malai phinai friends song. Norok ani channel no subscribe khaidi, like khaidi, share khaidi, comment khaidi friends song, support khaiwi.